Silok lutad kané tatné réngamém kumpasugela airupé médírpénam lutadko lubipé émna noluk kéralong horen koptak bí gíné 5 April longkído Turying yingum 50 kopé orthat 35 years kopé iné Dhakuakhana Molek aralok Ríkkong Borkhamukh dolulok Ratneswar Taid bí Andhra Pradesh lokké gílangkula Guwahati Kamakhya Railway Station pé gípílangkula supak okoloi kapé yokkason sé lutad bidak adisopé yogla dula Ratneswar Taid ké néng ommang opé érang abu anné kaptaksula dunamém ngolu kapadung. Supak Ratneswar Taid ké gíjon ajon lok lubinam agom kokai ngolu tatkílai. Gutei ghotona lupénam ngolu mane ngolu bolokké Andhra Pradesh lo gídungkulo dé. Gílangkula mane Guwahati okkai do Kamakhya do reingka. Reila mane odokké ajjak durasugel ticket dém tatka. Tadda durak do mane odokké tani dé okkai ticket kati kerang dé nipap tani dé. Odokké kerat dagla nolu okolo gíkupan nang, Lakhimpur gíkupan nang. O, ngosin Lakhimpur gíku eke gíku aye bodan. Odokké bí ngolu lagori bílé menangku bolo doying kílung. Bulu bulu doying kílung, bulu lagun bulu bulu doying kílung. Odokké gílangkula bulu India par du koksukang. Sokké seat pamai aipé jadi sokké. Odokké olo okkai do Guwahati olopé gílangkuyem. Guwahati olopé gílangkuyem, odokké sa aptungem sa olopé gílangkuyem gídakkudém. Olokké mane ticket dém katiyé mane pé tínam ko rekal luna ko. Odokké sangko tínggela luna regela, odokké Pepsi apu regela mane train do sangkaku. Train lok sadak loge loge odokké train do dugiyonna gídakkudo gídakkudo bí ngunum luna dém pulusuke Rongia tungkuna namai do. Aptungém tído pé bitagai. Ngoluk tinjon na. Ngoluk tinjon. Odokké tído pé bila mane. Dun sin odokké yubdo pé aptungé yubpak do pé mane odokké imutpak. Sé screen so kabeknam moimang Ratneswar Taid mé sékai akoné kabek yémílo lupangko lubilangkoka émna kabdanna kumpadung logolo miksi dula duné bík abudé. Sin okomi puna-puni pamang, lastত গৈ পেলাই gíjon anyi ko gíjagoi, buluto gíla mane okom jano, কি বুলি কয়, Murkongselek tokké okailangkula baru bulu kobor mote supak édém pikang, édém pikang na, okolai tíngkang na, édém pinang koling kongol padung, ngurang, odokké ki supak, gutei érang mane bimura dung, nyamang malok ko, nati nuti lokko, nyamang malok ko lulang ai mabo, kapai kasong, kapai masong, kapai da kau sini. Lungai kampo bo, hukum so bo, hukum na, gutei érang. Sé lutad sém lubitagai Dhakuakhana lokké lutad ajon Sondeswar Taid ké report, Silok Lutad.